Үтүө күнүнэн, мин аатым Сивцева Сайаара, Покровскай бастакы оскуолатын алтыс А кылааһын үөрэнээччитэбин. Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах-мөҥүөннээх аан ийэ дайдыттан арахсан баран, үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҕан аттаах үрүҥ уолан, аҕыс адаардаах аартык хаан хотуну арыйа баттаан, тоҕус тоҕойдоох толомон маҕан суолу тобулу охсон, тус арҕаа диэки туһаайа туттан баран ойуппута-көтүппүтэ, оргуйа хаалла, көтүппүтэ-сүүппүтэ, көбүөхтэ күдэнинэн көйө ытыллан хаалла. Тоҥ маһы тоһута тэптэрбитэ, тойон киһи курдук дуодас гына түһэн лоҥкунуу хаалла, эмэх маһы эмтэритэ тэптэрбитэ, эмээхсин дьахтар буолан энэлийэ хаалла. Кыһын кэлбитин кырыатынан билэн, сайын кэлбитин самыырынан билэн, айаннатан-сэмэлэтэн айыытын сириттэн арахсан барда. Алааһын бараан аабылааныгар тиийдэ, толоонун баран туундаратыгар тиийдэ, байтаһын биэ саҕа баҕалаах бадараан сирдэри баллырҕаччы кэстэрдэ, кунан оҕус саҕа хоҥчоҥнос хомурдуостаах хоҥордой кууллары хоруо курдук курдурҕаччы тэбистэрдэ, Тыһы тыймыыт чыыбырҕас буолла, күөх эриэн күлгэри бииһэ көбүөхтэс буолла, хабарҕа кэрдииһин курдук хаан дьалысхан аартык устун таҥнары тайдаран дьалкыҥастыы истэ. Урааҥхай саха бөҕө уһун уҥуоҕа урусхал буолбут, төбөтүн уҥуоҕун төкүнүтэ ытыллыбыт, силлиэ турбут, сибиэн көстүбүт, сирин устун силлэрэн хаамтаран, үөмэр-чүөмэр өгүрүк-төгүрүк үктэтэн-көтүтэн испитэ эбитэ үһү. Хааннаах ытыс хамыйах тоһуйбут, тумустаах ара чуубурҕаччы оборбут, илин-кэлин илбис кыыһа иэрийэ хаалбыт, онно-манна оһол уола онолуйа туойбут, улуу суолун устун ууннаран истэҕэ. Аҕыс суол арахсыытыгар анньылла түстэ, тоҕус суол тутуһуутугар тоҥ күнүөнү туора кэтилиннэ, кэлбитин кэмсиммэт, кэннинэн кэхтибэт киһи бөҕө буолла, киэптэтэн истэ. Хааннаах ытыс хамыйах тоһуйбутуттан хабара-хабара хаамтарда, тумус тыаһа чуобурҕаччы оборбутунан ордук уоҕус ойуттан көтүттэ барда, үс күннүк сиртэн үллэҥниирэ көстүбүт, алта күннүк сиртэн аргыара биллибит, тоҕус күннүк сиртэн долгуна көстүбүт, оппуоһун туттарбатах, оломун булларбатах, оҥорута биллэрбэтэх, улахана көстүбэтэх, муҥурун булларбатах муус кудулу байҕал обургу холоруктуу ытыллар, хомуһуннаах дьайыҥар хоту өттүтэн кэннинэн-иннинэн кэлбэт-барбат гына кэтиллэ түстэ. Үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр өрүмэччи сүүрүк барахсан түөрт атаҕа түөрт аҥыы баҕана курдук баадаччы тэбиннэ, үс өрүс үлүскэннээх сүүрүгэ үлтү сүүрбүтүн курдук иһин түгэҕиттэн өрө мэҥийэн икки күөс устата ииктээн барылатта, ол гынан баран аҕа тойонугар сахалыы кэпсээн саҥа саҥара турбут эбит.